Umasipala waseMbhashe noquka idolophu yaseDutywa, uGatyane kunye neXhorha ubalo phakathi kweendawo ezihlelelekileyo eMzantsi Afrika. Abantu abaninzi bale ngingqi batsala nzima ngenxa yokunqongophala kwemisebenzi. Abemi balo masipala bakwathi izinga lokuziswa kweenkonzo eluntwini likumgangatho ongancumisiyo. Amanzi siyawasokola kodwa konakala itephu kulo nyaka kuphelileyo phaa kooMatshi. Amanzi sithi ze siwafumane siwacela phaa kwindawo yezicimamlilo. Joda nangendawo yohlala ngahle noko uhousing asibonelela sokhela izindlu. Lo masipala unengxowa-mali eshokoxekileyo uyagxekwa kabukhali ngokwenza izigqibo zemali ezigwenxa. Umbutho we-UDM ufuna kuphandwe imali ezisetyenziswe kwindibano ebishukuxa imigaqo-nkqubo nebibanjwe kutshanje. Sikwazi uba nee-councillors ezinxilayo sibe sijonge kwakwezi councillors into yoba zipasise iipolisi zikamasipala zilawule umasipala. So asikwazi udisayideke into yoba singathuli kuthathwa imali zabarhafi kunxeliswa ii-councillors. Umasipala uyazikhaba ezi zityholo kodwa akachazi ukuba yimalini echithwe kule ndibano. Iirekhodi zethu malunga neseshoni yomgaqo-nkqubo ekubhekiselwe kuyo azinazibophelelo zamali ezifikelela kwisigidi eso kutyholwa ngaso, kuquka nezinye izinto ezibalulwa kule ngxelo. I-UDM ithi iza kubamba umngcelele oya kwiofisi zomasipala waseMbhashe uyokuvakalisa inkxalabo yabo. Ndingulubaba Lodada, kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.